Alright guys, bertemu lagi dalam video saya kali ini. So dalam video kali ini kita akan revisit dari Sony Xperia 5 Mark I. So ini adalah Xperia 5 yang terawal sekali lah guys. Sekarang ni kita dah tengok Xperia Mark 5 Mark II, Mark III dan yang paling latest adalah Mark IV. First things first, saya nak sentuh berkenaan dengan dia punya design. Jadi kalau kita lihat design yang ada dekat Xperia 5 Mark I ini, memang dia agak outdated lah kalau kita nak bandingkan dengan design smartphone yang latest pada tahun 2022. Tapi bagi saya memang suka design yang macam ni. So dia punya design ni dia jenis yang boxy, dia punya edge dia taklah terlalu round. Lepas tu kita lihat dia punya display dia ni dia adalah 21:9 aspect ratio. Jadi in terms of software, saya boleh katakan smartphone ini memang dah tak berapa nak berbaloi lagi lah. Tapi kalau korang yang tak berapa kisah berkenaan dengan software, saya rasa smartphone ini masih lagi boleh di-consider sebagai korang punya gaming phone, korang punya spare phone ataupun korang punya second phone. Apa yang saya perasan lah dengan Xperia 5 ini, dia ada beberapa features ataupun dia punya hardware yang one step ahead daripada smartphone yang dikeluarkan pada tahun 2020, 2021 dan yang paling atas sekarang ni lah 2022. So dia ada yang paling saya suka adalah dia punya display. Jadi display dia ni guys masih lagi boleh compete dengan smartphone yang terbaru. Xperia 5 Mark I ini didatangkan dengan display berukuran 6.1 dan menggunakan panel OLED. Jadi kita dah tahu guys, panel OLED ni memang adalah salah satu panel yang terbaik di dalam kalangan smartphone. Jadi dulu kalau korang pernah menggunakan Sony Ericsson sebelum Sony standalone, so ianya menggunakan Mobile Bravia Engine. So Bravia Engine adalah salah satu, saya tak berapa pastilah sama ada ianya software ataupun hardware untuk enhance display quality. Kebanyakan smartphone sekarang ni menggunakan sensor kamera daripada Sony. Tapi apabila ianya kita nak sebut kenaan dengan sensor yang ada pada smartphone Sony tersendiri, dia macam lain guys. Dari segi optimization, dari segi performance, bugs memang diorang tak berapa nak jaga. Tapi dari segi hardware, memang diorang ni adalah salah satu pengeluar kamera sensor yang terbaik. Kalau korang jadi nak beli Xperia 5 Mark I, korang akan start dekat Android 11. Lepas tu dia punya optimization in terms of camera, lepas tu in terms of performance, multitasking. So dia ada kurang sikit lah guys. Jadi korang kena tahulah benda ini sebelum korang nak beli Xperia 5 sebagai korang punya second phone. UI yang ada pada Xperia ni dia seakan-akan seperti stock Android, maybe 80% stock Android. Jadi untuk dia punya launcher, saya memang suka launcher yang ada pada Xperia. Untuk camera performance, korang dah tahu lah guys, smartphone pada tahun 2019 dia akan lack of camera quality. Dia punya megapixel, lepas tu dia punya HDR, and then dia punya software dan dia punya UI memang akan kurang. Dan untuk Sony Xperia 5 bagi saya dia punya camera quality just biasa-biasa sajalah. So media core sahaja. Untuk gaming performance, saya just try Mobile Legends. Jadi Mobile Legends saya boleh lenjan sehingga ke grafik yang paling tinggi sekali, iaitu grafik ultra. So dia punya performance dia memang tak ada frame drop. Cuma apabila korang gunakan the highest setting, korang punya smartphone memang akan panas. Dan benda ini memang berlakulah kepada semua smartphone. Tak kisah smartphone yang lama ataupun smartphone yang latest, benda ini memang akan berlaku. So di sinilah yang saya katakan tadi guys. So Sony dah ahead daripada smartphone yang lain dari segi speaker enhancement dan juga dia punya features seperti dynamic vibration. So dynamic vibration ni setakat ini saya belum tengok lagi lah pada smartphone yang terbaru. Maybe sudah ada, cuma saya tak explore smartphone yang terbaru sekarang ini. Yang saya tahu sekarang ni kebanyakan smartphone menggunakan stereo speaker. Dan Sony Xperia 5 juga datangkan dengan stereo speaker. So kalau korang menonton konten menggunakan Xperia 5 dengan adanya display yang beraspek ratio 21:9, so untuk menonton konten, untuk entertainment guys, saya boleh katakan Sony Xperia 5 ini memang dah cukup dan
memang sangat-sangat sesuai. Jadi guys, apa yang saya boleh katakan tentang Sony Xperia 5 ini? So, adakah ianya boleh dikonsider sebagai second phone? So, untuk korang yang tak nak korang punya experience masa korang tengah menonton video, korang tengah layan music, korang tengah main game, korang tak nak message atau notification mengganggu korang punya me time ke apa-apa yang korang buat. So saya rasa smartphone Sony Xperia 5 ini memang masih lagi boleh diconsider dengan dia punya display quality yang bagus, dia punya speaker performance pun bagus, dan cuma kelemahannya bagi saya adalah dia punya software dah outdated, dan juga dia punya optimization dari segi UI apa semua dia tak berapa nak okey lah guys. Tapi kalau setakat korang nak menonton video, korang nak gunakan sebagai entertainment, saya rasa Sony Xperia 5 ni dah sangat cukup. Dan sekarang ni guys, saya menggunakan Xperia 5 sebagai saya punya daily driver. Bagi saya, Xperia 5 ni yang bestnya adalah apabila korang pegang smartphone ini, korang tak rasa ianya terlalu besar. Sebab dia punya body dia agak slim di tengah. Lepas tu dia agak tinggi lah dari dia punya display. Sebab 21:9 ni dia punya screen dia akan memanjang ke atas. Lepas tu dia punya design, saya rasa desainnya ni memang agak obsolete, tapi saya suka dengan design smartphone yang unik. Apa yang saya boleh katakan, untuk watching content okey, untuk live music okey, untuk light gaming okey, untuk spare phone okey, untuk kamera tak berapa nak okey lah guys. Dan untuk price, so dia punya price lah kurang daripada 600 kalau korang pandai cari. Jadi nak kata berbaloi atau tak, bagi saya kalau dah dapat X flagship yang kurang daripada 500 atau 600, bagi saya dah cukup bagus. Okay guys, sekiranya korang rasa video ini membantu, jangan lupa tekan butang like dan subscribe untuk channel saya. Dan jangan lupa komen juga guys, sebab komen korang maybe boleh membantu viewers yang lain yang ingin membeli, yang akan membeli, dan juga yang sudah menggunakan smartphone ini. Maybe mereka ada tips-tips yang korang boleh kongsikan lah. Alright guys, I see you on the next video. Ciao.